Hello guys, apure gang kumnik suru, ngo Moni Kumar Doley bí, ngo supak dung Lakhimpur jila aralok, Pub Thelai GP Noali dolung ara sé. Guys, odokké noluk kolopé ngo ajjoko barika life ngoluk era sokké ngasodé adung. Jihetu neki longko ngoluk aike duteng ukumém agodokké, duteng ukum dém longko asé kamarak do, goré kola atak to. Supak émdodoyam longko ako pédong asé obar langkula ngolukké kumsu dém ala tomang. Émdodoyam supak ako siloké bitorém asé bidangka ngoluk dolung ara sé. Bidadom supak ngoluk kumsu sém ala tomang, gaipé médír ko adung. Sé kumsung ara so ama gasung ko dungai. Odokké supak sé kato guys, kumsu sé prai 4 foot, 3 foot kopé, prai 3.5 foot man pani humai gol tolot. Etiya ngolukké kumsu sém atté sin asi ara dula aipé ngasod gamdung. Odokké asé sin hele bitta kamang, direct Subansiri anadé biddak. Sokké binmílo hoito aru kotsi sokké asé bari batmílo hoito ngolu dupé sin mane gaipé médír pénam pinu hoito asé bidamílo ngolu dula ma dibo pare guys, odok gaipé ngolukké médír adung, bitbom dibo pare. Sé kumsu sé sin okko nirapotta katom, bitta ké katomang. Émdodoyam ngolukké ajjoko médír ko adung. Édíké longko dolungé ngolukké Takam Mising Porin Kébang, Takam Mising Mime Kébang sin, aru ngolukké jatiyo songothon lokké sin Pub Thelai dolung ara sok duné sin, longko lujo lulam na tani sin, gora kona protibad mola yapar kom sin bito. Émdodoyam supak kangkunam hele yapar ku kuru ngele mane bitpagé ambom kaum prai pusang am gadung. Odokké yapar kom bilano karone lakh lakh toka ko khoros la. Gotike muilo katomang. Gotike jate amak yapar ku dém second bar dibo nalage, amak RCC poka ko bulu bimílo aiya dak. Hoito ngolum 500 meter thait ngolum 300 meter ko bigom RCC poka ko bimílo, gaiko ngolukké arre kaya dak émna médak. Guys, odokké ngolukké supak sé kumsu sém atpa sin ala tomang, ngolu aipé ngasod dung guys, nolu kabek sulo okkom na médang né, ngolum ajjoko comment ko bilang, aru ngolukké bottan migom kídídé, ngolum sin ayang kamílo ngolu ajjoko asin sé huki pam émna médak, guys.